zoo ib tsoom mloog sawv daws, hnub no kuv yuav los mus tham txog ib zaj sab sij huam uas muaj lub npe hais tias raug poj ntxoog mooj. Qhov xwm txheej ntawm no nws kuj yog ib co kwv tij Nplog uas nrog peb nyob koom zej koom zos ntawm no tau mus ntsib mus raug qhov xwm txheej no los, es cia kuv lam muab tham rau peb tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog mus li ib pliag. Zaj ntawm no nws kuj tshwm sim tsis tau ntev thiab, nyob rau xyoo 2017 no xwb. Nyob rau hauv lub zos Tiaj Mab, tej zaum nej ib txhia kuj ho twb hnov dua los lawm, ho ib txhia los kuj tsis tau hnov dua thiab. Yog li ntawd cia peb sib coj mus mloog hais tias yuav txaus ntshai npaum li cas. Muaj ib hnub ces cov kwv tij Nplog no txawm coj lawv cov hluas nkauj mus ua si. Nyob rau hauv lub zos no nws ho muaj ib tug dej loj tsawv thiab ntws rau puag pem roob los. Ces pem roob pem ces nws ho muaj ib tug dej tsaws tsag uas yeej yog tob kawg nkaus li thiab. Ces lawv txawm mus ua si rau pem no mas, ces thaum lawv mus txog ces lawv ho nqa ib lub koob yees duab thiab ces lawv ho txawm yees duab no mas. Ces thaum lawv yees ces ob tug ntxhais Nplog sawv ntawm ib tug kwv tij Nplog ib sab. Ces thaum lawv yees ces pom tus kwv tij Nplog ntawd saib saum taub hau rau saum lub kaus mom no na, nws ntoo lub kaus mom yom, ces saib rau saum lub kaus mom ces yog tus kwv tij Nplog ntawd, tiam sis txij kiag ntawm lub hauv siab los rau ntawm, duav mus rau ntawm ob sab ceg ces tsis pom dab tsi li, cia li pom dawb paug xwb. Dhau ntawd ces rau nram ko taw ces ho mam pom sab ko taw, tiam sis mas tsis yog ko taw neeg no na, ces nws txawm yog ib sab niag taw txawv txawv no. Ho dua li ntawm ob tug ntxhais Nplog los yog lawv ob tug hluas nkauj ntawd ces nws kuj ho tsis muaj dab tsi li cas thiab na. Ces hnub ntawd lawv thiaj li tau ua si ib hnub ces lawv thiaj li tau rov qab los mus tsev lawm na. Ces dhau los ntawd tau ob hnub tom qab ces cov kwv tij Nplog no lawv ho tau sib yaum mus yos hav zoov no mas. Lub caij ntawd nws ho rov qab txog rau lub caij cov txiv qhib tej thiab cov niag txiv ntseej siav siav na, thiab los mus rau cov lawv cov txiv hais tias mab nyoos qhos no yom, peb Hmoob yog lawv cov txiv room nyuj no na. Ces nas coob coob lawm ces lawv thiaj li sib yaum, lawv cov niag kwv tij Nplog no thiaj li sib yaum mus ua si li ib hnub no mas. Ces lawv mus txog ces lawv txawm sib faib kev no mas, sib faib kev ib leeg mus ib qho es thiaj li tua nas no na. Ces tus kwv tij Nplog uas thaij daim duab zoo li ntawd ces nws thiaj li tau mus nws lawm, lawv cov ntawd lawv thiaj mus lawv lawm no na. Ces yeej tsis paub hais tias tus kwv tij Nplog no mus zoo li cas li lawm na. Ho dua li cov ces kuj tua tau ob peb tug nas thiab. Ces lawv thiaj li los mus nyob ntawm ib nrab ke sib tos. Ces ua cas cov los tas tsis pom tus kwv tij Nplog ntawd los. Ces lawv thiaj li tos, ib txhia tias kom tos, ib txhia tias kom los tsev, tej zaum nws los ntej lawm no ces lawv thiaj tias tos, twb tuaj ke ces tos seb puas pom no ces lawv thiaj li tos. Ces lawv tos li kwv yees li ib xuab moos ntawd na, ces tsis pom los li ces lawv thiaj li ua siab los tsev no mas. Ces lawv los txog tsev no na, los kuj tsis pom tus kwv tij Nplog ntawd los txog tsev li. Ces lawv tos mos ntawd kaj ntug tag kis los kuj tsis pom los txog tsev li thiab. Ces cov kwv tij Nplog no lawv thiaj li tau mus thov ib co kwv tij hauv zos nrog lawv mus nrhiav no na, mus nrhiav tus kwv tij ntawd no na. Ces lawv thiaj li tau mus nrhiav, lawv mus nrhiav hnub ntawd ib hnub tsis laib. Ces tag kis lawv rov nrwb dua ib hnub los tsis pom li no na, ces lawv thiaj li tau rov qab los tsev lawm. Ces hnub thib peb, rau hnub thib peb ntawd ces lawv ho sawv ntxov ntxov tuaj mus nrwb thiab no. Ces nyob rau hnub thib peb ntawd no ces tus tij laug na, tus kwv tij Nplog uas ploj mus ntawd tus tij laug thiaj li tau tuaj mus nrog lawv nrwb yom. Ces tus tij laug thiaj li tau plawv kiag xyab thov xeeb teb xeeb chaw, thov txog pog koob yawg koob tej kom pab no na. Es yog hais tias nrwb pom tus kwv no ces lawv mam li pauj rov qab no na. Ces thaum lawv mus nrwb no na ces ib tug phooj ywg ntawd nws mus nrwb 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 ces ua cas lawv hlawv xyab li ntawd tas xwb ces tus phooj ywg ntawd txawm pom no na. Pom ces pom nyob ntawm tus phooj ywg ib sab ces tus phooj ywg hais tias, ua cas es qhov chaw ntawm no peb twb tuaj nrwb tau ob peb hnub no do tas li no yeej tsis pom koj li, ua cas koj nyob no xwb no na. Ces tus kwv tij Nplog uas ploj mus ntawd ces quaj li quaj xwb ho tib tug ces ceb ceb muag ho khaub hlab li khaub hlab xwb no na, khaub ncaws tej ces ntuag tas li na. Ces tib tug uas tshee tshaib plab tshuav txoj sia xwb na. Ces nws thiaj li hais tias thaum uas lawv tuaj mus nrwb nws no mas nws yeej pom lawv no na. Nws yeej pom lawv nyob kiag ntawd li tab sis mas nws qw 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 lawv yeej tsis hnov nws li no na. Ces thaum ntawd ces poj ntxoog twb muab nws moog lawm ces nws yeej mus tsis tau rau qhov twg li. Ces nws los nws hu lawv los nws tsis hnov na, hu lawv npaum cas los lawv yeej tsis hnov li, lawv yeej tsis pom nws li. Ces lawv thiaj li tau coj tus kwv tij Nplog ntawd los tsev lawm na. Ces txij thaum ntawd los ces cov Nplog los yog tias tus kwv tij Nplog no nws cia li tsis kam mus yos los yog tias nrog cov phooj ywg mus ua si deb li lawm. Zaj ntawm no nws kuj yog ib zaj uas luv luv xwb, peb lam los mloog laug lub caij lub nyoog. Thaum nej mloog tas lawm los thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua rau zaj tshiab. Thov ua tsaug.